Y mas cu 500 miyon ciudadano europeo awe por a vota pa 751 asiento den Parlamento di Europa. Hulanda tin 26 asiento den e Eurocamara aki y tin hopi hende ta kere cu no ta imposibel pa haya un representante cu tin afinidad cu nos region como eurodiputado. Te dia 25 por vota. Keto bay, hasta riba e dia cu ciudadanonan ta vota na Aruba, ta keda e inquietud si berdaderamente ta bale la pena vota pa un miembro den e parlamento aki. Laga nos tende di esnan cu a vota awe pa un miembro den Parlamento Europeo, kico ta nan motivacion. No tabata asina, lidernan di partido AVP a campaña, a hiba caso pa nos logra awor cu tur ciudadano na Aruba cu nacionalidad hulandes por a registra awe por vota pa e organo mas halto di Parlamento Europeo. E eleccion aki, compara cu esun di Aruba, bo voto ta, bo voto ta poco poco, ta cay den chikito anto compara cu e cantidad miyones di europeo, pero semper bo voto ta conta. Si bo kier haci diferencia, si bo kier bisa algo, bo tin cu haci uso di bo voto, sino pero bo no por bisa nada eigenlijk. Maar aunke con chikito un pais ta, aunke con poco bo voto ta significa, si bo kier haci un diferencia, bo tin cu cuminsa na abo mes contribui. Anto, cada un voto, cada un ta conta. Cada persona haci uso di esey, un dia e voz di Aruba lo por bira mas grandi den Union Europeo. Aunke hopi, bo ta tene comentario, aunke no ta importante, pasobra no tin niks te maken, Aruba ta keda asina leu, pero mi ta kere hopi decisionnan cu na final di cabo, vooral tratado internacional cu ta wordo tuma na Europa via Hulanda, mi ta kere cu nos ta haci un tiki influencia den djele. Ke mi ta kere sigur nos tin oportunidad pa haci uso di derecho aki, mi ta kere nos tin cu haciele, pasobra mañan, ora cu cierto decisionnan wordo tuma, esnan cu no vota ta prome cu ta critica, pero bo a haci uso di bo derecho. Mi kere tambe con votacion aki na Aruba tambe. Hopi bes tin persona ta bisa: "No, mi no ta vota", pero ora cu gobernacion ta tumando lugar, ta trece nan critica y esey nan. Y mi ta kere ora cu e sistema democratico ta cu ora cu bo ta haci uso di bo derecho, bo tin tur e derecho pa haci bo reclamo nan tambe. Ke men mi ta kere ta algo cu nos mester ta orguyoso di dje, sigur sigur e logro aki cu a wordo logra den pasado, cu awe nos por haci uso di derecho di voto pa Europese Unie, sigur sigur. Ta hopi interesante pasobra cu mundo ta sigui globalisa y nos ta birando, formando parti di conglomeracion mas grandi. Aruba no por keda unda cu ta awendia, nos a bringa pa nos ta aparte, pero esey ta duna nos hopi privilegio y si nos kier sigui adilanti, nos tin cu sigui coopera internacionalmente y un di e forma mas importante pa nos awor aki ta e Union Europeo, cu ta sigui desaroya rapidamente y unda cu nos tin oportunidad pa haci derecho di voto. Si e pais grandinan no ta obviamente no ta tene cuenta cu e pais chikito di Caribe. Nan ta boga pa nan mes como pais grandi y pais chikito ta keda atras ori. Ke men lo ta bon si como pais chikito bo ta einan y bo por boga directamente pa bo pa bo logra bo haci uso di beneficionan pa abo. Nos ta mirando cu e desaroyo internacional ta bayendo den direccion cu ta buscando Europa, den momento aki ta buscando cooperacion internacional den Latinoamerica, no solamente den Latinoamerica, den Caribe tambe, y ta buscando partners nan pa sigui yuda nan den nan desaroyo y e partners nan ey por un rol importante den futuro. Dus mirando e desaroyo ey no ta lo ta importante pa Aruba sigui un rol nan y tambe unda cu si mester bin institutonan europeo, no, cu den Caribe of cu institutonan europeo tin un rol den Caribe of den Latinoamerica, ta importante pa Aruba ta cerca y sigui volg e desaroyo pa wak si tin posibilidad nan pa bin Aruba tambe of at least den Caribe pa por tin seguridad den cierto trabou of den cierto oportunidad. Na momento cu bo tin un instancia, un organo, cu por tuma un decision cu por afecta bo, principio democratico ta bisa mi mester por influencia e organo ey tambe. Mi mester por tin influencia di dicidi ken ta sinta den organo y con nan ta traha. Forma cu ciudadanonan den e 28 paisnan y un cantidad di otro pais cu ta relaciona cu ta door di nos voto. E unico forma cu nos por expresa ken, cua partido, cua pensamento nos kier ta parti di parlamento. Den caso aki, ta pa Parlamento Europeo. Nos tin oportunidat pa skohe entre tur e partidonan ku ta registrá via Hulanda i dor esei den e konglomerashonnan den Europa pa disidí ken den Europa ta bai disidí kon e maneho lo ta ku ta bai afektá nos tambe pasobra nos ta parti di Reino, paso dor esei nos ta parti di Union Europeo.